Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed. Eesti kardispordi meistrivõistluste 4. etapp sõideti Rapla rajal ning hoolimata kuumast ilmast püstitati mitmeid uusi rajarekordeid. Max-klassis on endiselt teistest üles Sten Piirimägi, kes teenis Raplast maksimaalse punktisaagi, olles parim kõikides võistlussõitudes. Konkurents on aga läinud tihedamaks, sest sel korral finaalis otsustavat äraminekut ei toimunudki ja Piirimägi edu teiseks tulnud Mart Sooes oli napilt üle sekundi. Kolmandaks võitles end Paul Lääne, kes kaotas stardiga küll mitu kohta, ent sõidu kulgedes esikolmiku ometi kinni püüdis. Eelfinaalis püstitas Piirimägi Max-klassi uueks rajarekordiks 42,593 sekundit. Üldarvestes juhib kindlalt 171 punktiga Piirimägi, Raplas 4. olnud Kaspar Korjusel on 122 ja Hannes Tamperel 100 punkti. Tuli järjekordne võit ära, et oli see nüüd teistest natuke erinev ka? Ma ütleks, et ei olnud, et ikkagi kontrollitud sõit ja olen enam-vähem rahul sellega. Selles suhtes ikkagi teil see nelik või siis kogu aeg koos, et sellest otsustavat äraminekut ei toimunud? Seekord ei olnud, aga ma ei muretsenud ja ei rahulikuks. Et selles suhtes terve nädalavahetus läks nii, nagu sa soovisid? Ma arvan küll. Mis see võlukepik oli, et nüüd neid rajarekordid ka päris palju ja mitu korda parandati, et ilusa ilma ja kuuma ilma tõttu? Stabiilsus, ma arvan, ja rada on ka praegu väga kiire, et oli ka oodata rajarekordeid siin hästi palju erinevates klassides. See, mis seal eelfinaalis juhtus, et õigemini siis kvalifikatsioonisõidus, et seal napilt Kaspar Korjus sulle tegi ära, et see siin rivist välja ei viinud? Ei viinud, sest ma teadsin, et Kaspar sai oma aja ise taga ja ma sõitsin üksinda, et teadsin, et me oleme enam-vähem tempos ja sõit on kõige tähtsam. Kas sul on nüüd mingisuguseid mõtteid, et millal minna Euroopasse ka veel sõitma? Ei tea, kas Euroopasse see aasta veel jõuab, et nüüd hakkab viimane kooliaastaga pihta, et peab kõvasti pingutama, kui siis mõni väike vormelitest, aga Euroopasse vist ei jõua. Aga see sari, mida sa seal ühe korra proovisid, muidu see uuemat sorti monosari, et selles suhtes, ütleme, et kui see kooliaasta ei segaks, siis nagu oleks põhjust minna? Siis ma arvan, et oleks küll, see sari on päris kõva ja mulle meeldib see. Aga kui vormeli testist rääkida, siis millist klassi? F4, et järgmine nädal saab võib-olla teha väikse sõidu. Eelkõige oli mul stardisõnn, et kui teistel kõigil juhtus äpardus siin esimeses kurvis, siis mina sain puhtalt minema ja kohe Stenile ning Kasparile järgi. Ja Kaspari selja taha ei jäänud ma väga kauks passima, et vist oli 3, 4 või 5 ring äkki ja siis ma juba möödusin. Ja siis ma üritasin Stenist küünte ja hammastega kinni hoida. Selles suhtes, et lõpuks teil ikka tekkis selline nelika sinna, et Paul August oli ka päris lähedal ja sai lausa Kaspariski mööda. Ma tõesti olen üllatunud, aga samas ka positiivselt üllatunud, et Paul August on väga kiire konkurent ja temaga peab kogu aeg arvestama, et tal on lihtsalt ebaõnne on olnud, aga muidu üks ring oleks veel olnud, siis ta oleks võib-olla minust möödunud. Aga läks nagu läks. Nüüd sa siin mitu etappi oled Steni suutnud niimoodi ohtu seada, et millal siis sõuke olukord võib tekkida, et sa suudad temast ka mööduda ja seal veel tema elu kibedamaks teha? Noh, sellele küsimusele ma jään praegu võlgu. Ma pean mõtlema veel, et praegu tuleb mul nädal aega paus ja siis ma jään Euroopasse võistlema. Ja siis, kui mul vaba aega tekib, et siis millalgi Eestikatel uuesti osalen ja proovin Steni rohkem survestada ja võib-olla ka möödada. Aga Sten on väga kiire konkurent, et sellel aastal on ta tõsiselt hea. Euroopas siis Rotaxi sari? Euroopas Rotaxi sari, jah. Mis suguste plaanidega sa sinna peale lähed? Et nüüd oled sellel hooajal Eestis ka suutnud rohkem tegusid teha? No jaa, aga Euroopas on nüüd kogu aeg on nii läinud, et ma ei ole üldse finaali pääsenudki, et seekord ma tahan kindlasti jõuda sinna. Ja Rapla oli praegu hea harjutusväli, et Euroopas on ka soojamad ilmad ja seal on rohkem veel pidamist ehk, et see siin Raplas sõitmine oli praegu väga hea harjutus.
Euroopas valmistamiseks. Paula, kust räägi, et sa seal ütleme sõidu algusfaasis sattud sinna gruppi sisse, aga lõpuks ikkagi suutsid esikolmikusse välja jõuda. Jaa, et see oli väike äpardus ja ma sõidin tagant otsa ja tänu sellele langesin stardirivi hüppu. Ja kohe alguses nagu tempot eriti ei olnud ka. Ajad olid päris kehvad ja lõpu poole läks kõik hästi. Ja siis suutsidki ring-ringaaval esikolmikule järele jõuda ja lõpus ka mööda minna? Jaa, et ma võib-olla isegi teiseks, kui ma Kasparist varem mööda saanud. Aga kuna Kaspar oli piisavalt kiire, et konkurentsi pakkuda, ei saanud kohe mööda. Suutsid ka kuidagi rehvirõhkudega mängida, et sõidu lõpu poole läks hoog kibedamaks? Ei teagi, et rada on võib-olla natuke halvemaks läinud, kuna tuul on tulnud ja ilm on jäädemaks läinud, et siis istub mulle natuke paremini kui selle kuuma ilmaga. Ma pole harjunud sõitma. Aga selles mõttes see nelik oli teil ikkagi päris tihedalt seal koos, et tegelikult võimalused olid, nagu isegi ütlesid, kõigil olemas, et sina peaks teiseks tulla. Ja olid. Ja Stenil nagu nii poleks järgi jõudnud, aga Mart oli täpselt seal nagu ees ja siis vahepeal läksime Kaspariga isegi järgi, kui me tal taga ja siis jälle jäime maha. Kõige kiiremas KZ2 klassis võttis etapivõidu Karl Rass, kes oli mõlemas võistlussõidus parem valitsevast Eesti meistrist Antti Rammost. KZ2 klassi uueks rajarekordiks on nüüd 41,153 ja selle sõitis finaalis välja Antti Rammo. Hoolimata etapil teiseks jäämisest jätkab liidrina 104 punkti kogunud Rammo, talle järgneb 3 punkti vähem teeninud Karl Rass ja kolmas on Mattias Rass. Juniorklassis sai teist etappi järjest võidurõõmu maista Mauris Põldmaa, kes suutis hoolimata kvalifikatsiooni 3. ajast eelfinaali võita ning ka finaalis kohe alguses head tempot näidata. Start läks päris hästi, sain kohe eest ära ja hoidsin vahet lõpuni. Et sellega tuli ka võit. Panid sa tähele ka, mis seal selja taga juhtus, et vahepeal läks seal päris kibedaks elu? Ei, vahepeal ma vaatasin selja taha, aga ma midagi ei näinud küll, et miks nii suur vahe oli. Ja eelfinaal läks ka sinu taktikepi järgi? No ja alguses oli, et esimene koht tõrjus mind, aga siis ma võtsin kohe ära ja hakkasin ise ees sõitma. Ja sõitsin korraliku vahega eest ära ja tuli seal ka võit. Siin paljudes teistes klassides tehti uued rajarekordid ka, et ilm seda soosib? No vist küll jah, päris soe ilm on, et rada peab päris hästi. See on täiesti võimalik. Tema selja taga jagasid maid Georg Kõss ja Ragnar Veerus, kes võtsid vastavalt 1,6 ja 3,6 sekundise kaotusega teise ja kolmanda koha. Kõssi nimele läks kirja ka uus rajarekord selles klassis, milleks on 43.046. Mastersklassis võttis ülikindla etapivõidu Priit Sei, kes sai eelfinaalis parimaks ringajaks 42,874, mis kirjutati Rapla kardiraja rekordiraamatusse kui Mastersklassi kiirem võistlusring. Finaalis edestas ta Taisto Leeri ja Elvis Väinsaart. Sei juhib samade meeste ees ka punktitabelit 165 silmaga, Leeril on 123 ja Väinsaarel 115 punkti. Mini 60 klassis läksid võistlussõidud sobilikult Rimmo Kadapikule, kes suutis nii eelfinaalis kui finaalis suhteliselt kindla edumaga võidud võtta. Finaalis tuli tema järel teiseks Andreas Lootus ja kolmandaks Robin Särg. Ka selles klassis uuenes rajarekord. Kadapik sõitis eelfinaalis ringiajaks 47.590. Ühtlasi kasvatas Kadapik edumaad ka punktitabelis. Ta juhib nüüd 160 silmaga, järgnevad Särg 120 ja Lootus 111 punktiga. Olin juba alguses kindel, et nad hakkavad võitlema ja et ma võidan. Sellest, et sulle väga keegi suurt konkurentsi siin ei pakkunud? Mitte väga. Kuidas sul eelfinaal läks, et mis positsioonid sa alustasid? Teiselt, aga kukkusin 5. Ja mis siis edasi hakkas saama? Siis hakkain mööda ütma, nagu startis sain 2 mööda kohe. Ja sõitis 1 välja ja siis sain Robinist mööda. Mis sul seekord parem oli, et sa suutsid Robinist üle olla? No õppisin nagu kurve, õppin paremini sõitma ja nii. Täitsa normaalne oli, aga Andres oli sirge peal natuke kiirem ja siis ei saanud järgi. Et Andres oli ikkagi sulle seekord kättesaamatu? Jaa, oli. Kuidas sul eelfinaal läks? Väga hästi, 7. kohalt teiseks ja väga õnnelik. Aga kuidas sul nüüd punktitabelis seis on, et on selline rahuldav? Peaks olema küll. Ja siis nüüd järgmises etapis kindlasti tahad Hiiumaal paremat tulemust teha? Jaa, kindlasti.
Paul Aron pidi Raplas finaalsõidu tehniliste probleemide tõttu katkestama ja langes punkti arvestuses teiselt kohalt 4. Noorema venna arengul hoiab võimaluste piires silma peal ka Ralf Aron, kes nüüd juba teist hooaega vormeliroolis istub. Väga palju Eestis olla, aga nüüd tuli nädalavahetus, tuli väike võistlust vaatama ja väga tore ilm on. Palju sa Eesti kaardilu oled suutnud nüüd jälgida ka sellel ajal, kui sa oled viimasel 2 aastal vormelit sõitnud? Nii palju, kui ma Eestis olen üritanud ikkagi vaatamas käia ja väikennal kaasa elada, et ikkagi kõigiga suhtlen siit ja kõik on teada. Selles suhtes on sul nüüd silm mõnele siinsele sõitjale ka peale jäänud, kes võiks sinule sarnast sammu teha, et astuda ka vormeliklassidesse järgmisel aastal? Ja kindlasti Jüri Vips sõidab praegu Euroopas ja teeb häid tulemusi, et ma imestaks üldse, kui temal see järgmine samm on. Et Jüri oli sul siin ka kodusel Tandril kõva konkurent? Ja, et Jüriga sai sõidetud küll võidu. Et selles suhtes tema tegi sinust natuke erineva valiku, et sina sõitsid mõned sõidud ainult seal CIC-FIA ja KF-sarja klassides kaasa, et tema see on tõsisemalt võtnud, et mis sa arvad, et selles suhtes, et iga sõitjal on ikkagi erinev see, kuidas edasi minna oma karjääris? Ja, ei muidugi, et ka meil olid need valikuvariandid, aga me otsustasime siiski Rotaxi kasuks ja lõpuks üldse vormeli kasuks. Et see on igaüks saab teha, kuidas tahab. Et ei ole halbu valikud, lihtsalt tuleb vaadata, milline endale rohkem parem sobib? Ma arvan küll nii, jah. Mikro 60 klassis jätkus Jan Kalmeti aasta, kes sellel hooajal on eriti särama löönud ning on konkurentidele loovutanud 4 etapi peale vaid 1 võistlussõidu võidu. Rapla finaalis järgnesid talle Martin Juga ja Artjom Vedennikov. Kindlalt juhib Kalmet ka üldvarastes, olles teeninud 175 punkti, Jugal on 110, Raplas 6. koha saanud, Jaan Järveveer on kogunud 107 silma. Tuli hoida kõrget tempot ja proovin stabiilselt sõita, et Juga järgi ei jõuaks. Ja Juga on sulle nüüd siis viimase ajal ikka kõvasti üritanud vastupanu osutada? Muidugi, siis on ikka põnevam ka. Sa arva, mis järgmisel etapil saama hakkab, et suudad veel droonida? No ilmselt loodame, aga Juga võib ka eessa koha saada. Mis see sinu saladus praegu on, et sa teistel eelmistel etappidel nii pikalt oled eest ära sõitnud? Ikka trenni teha. Et soovitad teistele poistele sama? Muidugi, iga nädal peab käima. Eesti kardispordi meistrivõistlused jätkuvad 2 nädala pärast Hiiumaal Käinarajal, kus traditsiooniliselt sõidetakse 2 järjestikust etappi ja võistlussõidud algavad juba reedel 24. juulil. Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed.